petits amis, voici un disque de longue durée où vous retrouverez les personnages imaginés par Walt Disney. Je vais vous lire l'histoire de Valentine la baleine, que vous pourrez suivre avec moi dans votre livre. Vous saurez que le moment est venu de tourner la page lorsque vous entendrez la fée Clochette. Elle fera tinter ses petites cloches comme ceci. Et maintenant, commençons. Mon nom est Valentine et je suis une baleine qui chante. Mais oui, je peux chanter l'opéra et dans 3 registres différents, ce qui veut dire avec 3 voix distinctes. Cela, bien sûr, n'est pas habituel. Mais ce qui est encore plus inhabituel, c'est que moi, Valentine, je décidais un jour de chanter à l'opéra. Pour tout vous dire, cela commença le jour où un marin qui flânait sur le pont de son bateau m'entendit chanter au milieu de l'océan. La nouvelle, vous vous en doutez, se répandit rapidement. Une baleine qui chantait. Qui avait déjà entendu une chose pareille? Les plus grands savants du monde déclarèrent tout de suite que cela était impossible et que cette nouvelle était fausse. Le professeur Tati Tata, un expert dans le domaine du grand opéra, pensa que j'avais dû avaler un jour un chanteur. Il avait cette opinion car lui-même avait trouvé un jour, sur un marché aux poissons, un vendeur de sardines qui était devenu un des plus fameux ténors du monde. Si un tel artiste existe, pensa-t-il, il faut le sauver sans retard. Et il fit affréter un bateau spécialement équipé pour la chasse à la baleine. La nouvelle me fut rapportée par Blanchette, la mouette, qui avait découvert dans un port un vieux journal qui y flottait. Vous vous doutez bien que je vis là une chance inespérée pour moi d'accéder à l'opéra. En réalité, je n'avais avalé ni un chanteur, ni 3 chanteurs d'opéra. Cela était beaucoup plus simple. Je chantais. Et tous mes amis, les phoques, les pingouins et les marsouins, le savaient fort bien. Dès que j'appris la nouvelle, je me mis en route pour aller à la rencontre du navire. Je me demandais quel air célèbre j'allais chanter. Pourquoi pas le grand air de Figaro? J'en étais là de mes réflexions, lorsque le professeur Tati Tata, qui surveillait l'océan avec sa longue vue, m'aperçut à l'horizon. Il commanda aux marins de préparer le fusil harpon pour me capturer. Mais les marins prenaient un tel plaisir à m'entendre chanter qu'ils se réunirent sur le pont du navire pour m'écouter plus à l'aise. Moi, je m'amusais beaucoup. Je plongeais sous la petite baleinière et émergeais soudain de l'eau en la tenant en équilibre sur ma tête. Pendant ce temps, je rêvais à ma future carrière et voyais déjà mon nom en lettres lumineuses à l'affiche de l'opéra de New York dans le rôle de paillasse. Imaginez, mes chers amis, imaginez-moi sur la scène immense de l'opéra, vêtu d'un costume de clown et chantant ce grand rôle du répertoire. Bien entendu, il faudrait auparavant prévenir les spectateurs, car les pleurs que je verserais dans le rôle risqueraient bientôt de faire une inondation dans la salle. Bien sûr, rien ne se ferait sans que ma photographie n'apparaisse sur la page de couverture de tous les grands magazines du monde. Valentine la baleine qui chante l'opéra. Et puis,
Je me voyais aussi dans le rôle de Faust. Et pourquoi pas dans celui de Méphistophélès, le diable, avec une barbiche et des moustaches pointues, chantant au milieu des flammes. Je serais merveilleuse aussi dans le rôle du chevalier Tristan. Je sais que je ferais pleurer les foules d'émotion. Ma partenaire, la belle Iseult, ne saurait plus comment me donner la réplique lorsqu'elle m'entendrait chanter à la fois les rôles du ténor, du baryton et de la basse. Hélas, tout cela n'était qu'un rêve. Ce cher Tati-Tata était si sûr d'avoir raison qu'il finit par faire tirer le canon sur moi. Et je vis arriver le terrible harpon. Je me suis enfuie aussi vite que je l'ai pu pour rejoindre la banquise glacée où se trouvent mes vrais amis. Et c'est ainsi que ces pauvres humains ne sauront jamais qu'il y avait, pas loin d'eux, une jolie baleine qui chantait si bien l'opéra qu'elle aurait voulu charmer leurs oreilles sur toutes les scènes du monde.